Беҙҙең өйҙөң йәме. Мостай Кәрим. 5-нсе бүлек. Яҡшы хәбәрҙәр. Беҙ кисен дүртәүләп сәй эсеп ултырабыҙ. Оксана баянан бирле минең менән бәхәсләшә. Мин әйтәм, 1 сентябрға тиклем 7 көн ҡалды тим. Ә ул әйтә, 8 көн ти. Мин әйтәм, юҡ 7 тим. Ә ул әйтә, юҡ 8 ти. Атай менән әсәй өндәшмәй генә беҙгә ҡарап тора. Һеңлем ҡапыл атайға һыйына. Улайһа, иң дөрөҫөн, атайым һин әйт, ти ул. Атай мыйығын һыйпап ала, үҙе саҡ ҡына йылмайып та ҡуя. Минеңсә, ти ул, иң дөрөҫө 7 көн, 8 төн. Мин бармаҡ бөгә-бөгә көндәрҙе лә, төндәрҙе лә иҫәпләп сыҡмаҡсы итәм. Тик бер ҙә рәтен табып булмай. Әйҙә, ниңә төндө һанап торорға? Кешеләр бит төнөн йоҡлайҙар. Атайым әсәйемә, унан беҙгә күҙ төшөрөп ала ла, тыныс ҡына һүҙ башлай. Бөгөн, ти ул, алыҫ ерҙән яҡшы хәбәрҙәр алдыҡ, балалар. Бик яҡын кешебеҙҙән хат килде. Ниндәй ерҙәрҙән, ниндәй яҡын кешенән килде икән ул хәбәрҙәр? Атай шуны төшөндөрөп бирмәй бит. Оксананың сәсен һыйпағанда, ниңә һуң әсәйемдең ҡулы саҡ ҡына ҡалтырангандай итә? Мин яҡын кешебеҙ йәшәгән алыҫ ерҙәр тураһында уйлайым. Ул яҡтар ҡайҙа икән? Әллә теге Тимертауҙың күкһел урманы артындамы? Мин атайҙан шуларҙы һорашмаҡсы итәм. Ләкин инде атай урынынан тороп китә лә, әсәйем менән йыш-йыш итеп һөйләшә башлай. Көнбикә, һин иртәгә умарталыҡтан бал алып ҡайтырға онотма. Тимертауға ла хәбәр итер инең, шулай һәйбәтерәк булыр. Ярар, тип баш ҡаға әсәйем. Әлбиттә шулай һәйбәтерәк булыр. Өләсәй беҙҙә саҡта һәр ваҡыт һәйбәтерәк була. Ә һеҙгә, балалар, һүнәй баҙарына китергә ваҡыт, ти әсәй. Уның тауышы бөгөн нишләптер тоноҡлана төшкән. Алыҫ ерҙәр, яҡшы хәбәрҙәр хаҡында ул кис бер ни ҙә белә алмайынса Оксана менән йоҡларға яттыҡ. Ә иртәнсәк һуң, иртәнсәк, ниҙәр генә эшләнмәне беҙҙең өйгә. Беҙ тороуға әсәйем мейесте ап-аҡ итеп ағартып ебәргән. Һандыҡтағы биҙәкле таҫтамалдар ҡаҙауҙарға алып эленгән. Ҙур карауатҡа беҙҙең теге шаҡмаҡлы матур балаҫ йәйелгән. Тәҙрәләргә селтәрле яңы ҡорғандар ҡоролған. Самауыр һуң, самауыр. Ҡалайыраҡ ялтырап ултыра ул өҫтәл өҫтөндә. Атайым бөтә ҡураны тап-таҙа итеп һепереп ҡуйған. Һарғайып килгән йорт үләне өҫтөндә бына-бынау саҡлы ла сүп таба алмаҫһың. Алыҫ ерҙән яҡшы хәбәрҙәр килгәс, бына нисек була ул. Кискә ҡаршы беҙгә өләсәй ҙә килеп етте. Беҙ уны Хәйбулла Рушандары тәңгәленә еткәс тә күреп ҡаршы йүгереп барҙыҡ. Өләсәкәй, тип беҙ уны икебеҙ ике яҡтан ҡосаҡлап алдыҡ. Беҙгә алыҫ ерҙән яҡшы хәбәрҙәр килде. Шуға күрә һине лә саҡырып ебәрҙек. Хәбәрҙең яҡшы булыуы һәйбәт, балалар, ти өләсәй. Үҙе йомшаҡ ҡулдары менән арҡабыҙҙан һөйә. Атай көнө буйы аттары янында йөрөнө. Бына көтөү ҙә ҡайтты. Өләсәй менән Оксана Мансур бабайҙарға инеп киттеләр. Мин шым ғына әсәйем һыйыр һауған ергә барҙым. Әсәй, тинем мин бышылдап ҡына. Әсәй, алыҫ ерҙәге яҡын кеше кем ул? Әсәй ҡапыл миңә боролоп ҡараны ла, йомшаҡ ҡына тауыш менән әйтеп ҡуйҙы. Изге сәғәткә тура килһә, бөтәһен дә үҙегеҙ күреп белерһегеҙ, улым. 1 көн үтте, 2 көн үтте, беҙ бер ни ҙә күреп белә алманыҡ. 3-нсө көндө беҙҙең өйгә өләсәйем әйтмешләй, һөйөнөс тә, көйөнөс тә килеп инде. Ҡунаҡ килде. Көмөшлө буйынан беҙ кис кенә ҡайтып индек. Баҡса янындағы бүрәнә өҫтөндә атай менән бер һалдат ултырып тора. Беҙҙе күргәс, теге һалдат аяҡ үрә баҫты ла ҡысҡырып уҡ ебәрҙе. Оксана! Ул тағы ла ниҙер әйтте, тик мин генә аңламаным. Һеңлем менән беҙ икебеҙ туҡтап ҡалдыҡ. Оксананы ҡайҙан белә икән был мыйыҡһыҙ һалдат ағай? Атай әйттеме икән ни?
Мин ҡурҡып киттем. Оксана ла ҡурҡты. Уның ирендәре лә ҡалтырай башланы. «Бында килегеҙ, балалар. Был ағай, ҡәҙерле ҡунаҡ», — тине атай. «Ул әле генә килеп төштө». Тик беҙ барыбер ҡуҙғалманыҡ. Ҡәҙерле ҡунаҡ үҙе йүгереп килде лә Оксананы күтәреп алды. Башта ул һеңлемдең күҙҙәренә бик оҙаҡ ҡарап торҙо. Унан һуң күкрәгенә ҡыҫты. Оксана иламаны ла, ҡысҡырманы ла. Уны бит былай ҙа һәр осраған кеше күтәреп ала. Бөтә кеше ярата минең һеңлемде. Ҡәҙерле ҡунаҡ үҙе һөйә, үҙе һөйләнә. Оксана, Оксана. Мин атайға ҡарайым. Ул башын эйә лә, ҡул һырттары менән күҙен ыуып ала. Сүп керҙеме икән уның күҙенә? Өләсәй асыҡ тәҙрәнән тышҡа ҡарап тора. Ул ниңәлер ауыҙын яулыҡ осо менән ҡаплаған. Әсәй болдорға сығып баҫҡан. Ул әллә көлә, әллә илай. Мин шуны һис аңлай алмайым. Ул ахыры илай ҙа көлә лә. Ә ҡәҙерле ҡунаҡ Оксананы һаман ҡосаҡлап тора. Был һалдатҡа асыуым да килә башлай. Нимәһелер оҡшамай уның миңә. Кеше һеңлеһен шул тиклем оҙаҡ һөймәйҙәр инде. Ул ҡунаҡ минең өсөн ҡәҙерле лә түгел әле, белгегеҙ килһә. Аҙаҡтан ғына ҡунаҡ Оксананы ергә баҫтыра ла мине күтәреп алмаҡсы итә. Мин атай янына ҡасып китәм. Ул ҡунаҡ тағы бер тапҡыр шулай итһә, һеңлемде Тимертауға алам да таям. Улай ҡырыҫ итенмә, улым, беҙҙең ҡунаҡ, Петро ағайың, һине ярата бит, ти атай. Кәрәкмәй, яратмаһын, мине лә, Оксананы ла яратмаһын. Ҡунаҡ Оксананы етәкләп беҙҙең эргәгә килә. Мин йүгереп китәм дә болдорға барып ултырам. Әллә ниңә эсем бошоп ҡуя. Оксана инде тегенең итәгендә ултырып тора. Мин атайға, әсәйгә, өләсәйгә ҡарайым. Улар бөтәһе лә бөгөн әллә ниндәйҙәр, әллә шатланалар, әллә ҡайғыралар инде. Оксана ла бөтөнләй үҙгәреп китте. Минең турала ахыры онотто ла инде ул. Юҡ, онотманы. Бына һеңлем минең эргәмә йүгереп килә. Уның зәңгәр күҙҙәре тағы ла яҡтыра төшкән. Тимәк, ул шатлана. Ул ҡыуанып сәпәкәй итә. «Беләһеңме, беҙгә кем килде?» ти. Ә кем һуң? Әйтәйемме? Беҙгә килде. Әйтмәһәм, ғүмергә лә беләсәк түгелһең. Һеҙ белә алыр инегеҙме һуң? Мәңге белә алмаҫ инегеҙ. Бына кем икән ул беҙҙең ҡәҙерле ҡунаҡ. «Көнбикә, инәй», тип саҡыра атай, «бында килегеҙ әле. Бөтәбеҙ ҙә бергәләп ултырып алайыҡ». Беҙ шул уҡ бүрәнәләр өҫтөнә теҙелешеп ултырабыҙ. Оксана ҡунаҡ ағай менән минең арала ултыра. Мин ҡыр яғына әйләнеп ҡарайым. Ҡояш алыҫ тау артына төшөп бара. Беҙҙең баҡса артындағы һыртта аттар ҡурпы уртлап йөрөй. Уларҙың күләгәләре оҙон булып ергә төшә. Яңғыҙ имән төбөндә алма сыбар ат баҫып тора. Уның исеме Атака. Ул ат та атайҙар кеүек фронтта йөрөп ҡайтҡан. Атаканың янбашына һуғышта пуля тейгән. Ул юртҡанда әле лә саҡ ҡына аҡһап китә. Атака тирәһенә тай-тулаҡ йыйылған. Ул аҡрын ғына башын ҡағып ала. Ә тегеләре ҡойроҡтарын да ҡыймылдатмай тик торалар. Бәләкәс аттарға Атака һуғышта булған хәлдәре, үҙенең күргәндәрен һөйләй ахыры. Атай ҡояшҡа ҡаршы таш өҫтөнә күсеп ултыра. Ҡояштың ҡыҙыл нурҙары уның битенә төшә. Атайҙың йөҙө ялҡын бөркөп торған һымаҡ күренә миңә. Уның оҙон мыйыҡтары дөрләп янып китмәһә ярар ине, тип шикләнеп тә ҡуям. Ҡәҙерле ҡунаҡты беҙҙең өйгә ниндәй яҙмыш килтергәнен һөйләргә ваҡыт етте, балалар, ти атай. Ул башта Петро ағайға, унан Оксанаға һәм миңә ҡарап ала. Петро ағай башын түбән эйеп ултыра. Ни тураһындалыр уйлана ахыры ул. Беҙ Оксана менән икәү атайҙың ни әйтеүен көтөп торабыҙ. Ләкин атай һүҙен тиҙ генә башлап китә алмай. «Минең һүҙем ҡыҫҡа булыр», ти ул тамағын ҡырып. «Һуғыш ул, балалар, ҡот осҡос нәмә. Кешеләргә бик күп ҡайғы-хәсрәттәр килтерә ул. Аҙмы емерелгән, яндырылған ауылдар һәм ҡалалар үттек беҙ, әйтеп бөтөргөһөҙ.
Беҙҙең дошмандарыбыҙ, фашистар, йыртҡыстан да яман булып сыҡты. Улар әсәләрҙе лә, кескәй балаларҙы ла ҡыҙғанманылар. Беҙ уларҙы Украина еренә ҡыуып бара инек, бер саҡ шулай дошманды бер ауылдан бәреп сығарҙыҡ. Емерек өйҙәр, ҡара көйгән баҡсалар әле лә күҙ алдымда тора. Бөтә ерҙе төтөн ҡаплаған, хатта тын алыу ҙа ауыр. Урамда кеше заты күренмәй. Ҡапыл мин ситтәге бер өйҙә бала илауын ишеттем. Атай яңынан тамаҡ ҡырҙы ла ялт итеп Оксанаға ҡараны. Оксана ла унан күҙен алмай ҡарап тора. Үҙенең ирендәре әҙ генә ҡалтырай. Петро ағай ниҙәндер ҡурҡҡан төҫлө бөршәйеп кенә ултыра. Ул өндәшмәй генә атайҙың һөйләп бөткәнен көтә. Мин шул өйгә йүгереп керҙем. Керһәм, иҙәндә үлек әсәй ята. Уның эргәһендә бер ҡыҙ бала илап ултыра. Иҙән уртаһында туҡтап, ҡатып ҡалдым. Ни эшләргә белмәйем. Ә ҡулдарым ирекһеҙҙән ҡыҙ баланы күтәреп алдылар. Ул миңә ҡапыл «Атай!» тип өндәште. Күрәһең, мине шулай уҡ фронтта йөрөгән атаһы тип уйланы. «Изге сәғәткә, балаҡай!» тинем мин. «Бөгөндән башлап һин Йәмилдең туғаны булырһың». Оксана ҡысҡырып уҡ ебәрҙе. «Ул мин инемме?» «Эйе, һин инең, ҡыҙым», тине атай йомшаҡ ҡына. «Йә инде, балалар, ҡалғанын тыңлағыҙ». Мин мейестән күмер алып, стенаға үҙемдең адресты яҙҙым. Шунан ҡыҙымды шинелгә төрөп күтәрҙем дә иптәштәремде ҡыуа киттем. Һуғыш тынып торған арала ҡыҙымды яҡындағы ҡалаға балалар йортона илтеп ҡуйырға командирым миңә рөхсәт бирҙе. Оксананы килеп ал тип әсәйегеҙгә шунда уҡ хатта яҙҙым. Әсәйегеҙ ул алыҫ юлға тик бер нисә айҙан һуң ғына сыға алды. Туғаныңдың ҡайтып төшкән көнөн хәтерләйһеңдер бит, Йәмил? Хәтерләмәй буламмы һуң? Бынан 3 көн элек хат килеүе тураһында әйткәйнем һеҙгә. Ул хатты Петро яҙғайны. Оксананың атаһы, беҙҙең ҡәҙерле ҡунағыбыҙ һәм туғаныбыҙ Петро бөгөн үҙе килеп төштө, тине атай. Һуңғы һүҙҙәрҙе әйткәндә уның тауышы нисектер ҡалтыранып китте. Мин ҡысҡырып илап ебәрерҙәй булдым. Ләкин тап шул мәлдә Оксана бышылдап ҡына миңә өндәште. «Беҙҙең тағы ла бер әсәйебеҙ бар тигәйнем бит һиңә, Йәмил, эйеме? Бына тағы бер атайыбыҙ ҙа килде, минең атайым». Ҡапыл Петро ағай Оксана менән икебеҙҙе бер юлы күтәреп алды ла күкрәгенә ҡыҫты. «Йәмил, Оксана!» тип шыбырланы ул. Шул саҡ мин уның ысындан да ҡәҙерле ҡунаҡ икәнен аңланым. Һуңғы 3 көн. Мин Петро ағайға шунда уҡ эйәләшеп алдым. «Бына» тигән ул беҙҙең Петро ағай. Оксана менән икебеҙҙе ике иңбашына ултыртып, ҡура буйынса күтәреп тә йөрөй әле ул. Беҙҙең өйҙә унан да дәүерәк кеше лә юҡ. Соланға ул эйелеп кенә инә, юғиһә маңлайы ишек башына бәрелә. Йомарлаһа, һәр бер йоҙроғо замандың ҙур ҡыҙыл тубы саҡлы булыр. Бына ҡалайыраҡ бит ул, беҙҙең Петро ағай, баһадир. Быныһын Мансур бабай шулай ти. Тик өләсәйем генә бышана. Бигерәк тынғыһыҙ шул. Көнө буйы ашап-эсеп рәхәтләнеп ҡунаҡ булып ҡына ятмаҫҡа шунда, ә уның етмәгән ере юҡ, ти. Өләсәй дөрөҫ әйтә. Был арала беҙҙең өсөбөҙҙөң етмәгән еребеҙ ҡалманы. Иң тәүҙә беҙ Петро ағайға Батырша олатай шишмәһен күрһәттек. Унан яҡын баҫыуҙа әсәйемдәр ҙур машина менән боҙай һуҡҡан ергә барҙык. Петро ағайым ҡарап тороп ҡына сыҙай алманы. Машинаның башына уҡ менеп, барабанға көлтә бирергә тотондо. Оксана менән беҙ ситтә эҫкерт янында баҫып торҙоҡ. Һалдаттың ҡулдары эш һағынған, һай, ныҡ һағынған, ти шунда һалам өйөүсе бер бабай. Дөрөҫ, тип уның һүҙен ҡеүәтләй апай кеше. Машина туҡтаған арала туҙанға батып бөткән Петро ағай беҙҙең янға килде. Шунан һуң беҙ өсәүләп атайымдың аттары янына барып сыҡтык. Эх, шәп тә һуң беҙҙең аттар. Улар Петро ағайға ла бик оҡшаны. Әйтәм бит, йөрөмәгән еребеҙ ҡалманы. Йәшелсә баҡсаһында ла, умарталыҡта ла.
Кирбез һуға торған ерҙә лә булдыҡ беҙ. Петро ағайға беҙҙең ауыл бик оҡшаны ахыры, күреп туя алмай. Ә кешеләр һуң, кешеләр, һәр береһе Петро ағайға «Хуш килдең, туған!» тип өндәшә һәм уның ҡулын ҡыҫып, оҙаҡ-оҙаҡ итеп күрешә. Ҡарт әбейҙәр уның арҡаһынан һөйөп алалар. Ҡәҙерле ҡунаҡ булмаһа, кешеләр шулай яратырҙар инеме һуң Петро ағайҙы, ә? Петро ағайға иң оҡшаған нәмә беҙҙең тимерлек булды. Беҙ унда әллә нисә рәт барҙык. Тимерлектә 2 Ғәби эшләй. Береһен Йыуан Ғәби, икенсеһен Нәҙек Ғәби тип йөрөтәләр. Ғәбейҙәр ҡәҙерле ҡунаҡ менән тиҙ үк дуҫлашып алдылар. Һөйләшеп һүҙҙәре бөтмәй. Барған һайын Петро ағай йәңдәрен һыҙғанып ҡулына сүкеш ала. Бер саҡ ул минең баш дәүмәле сүкеште күтәреп, ҡыҙған тимер өҫтөнә килтереп һуҡҡайны, теге тимер ҡоймаҡ ҡалынлығы ғына тороп ҡалды. «Бына тимерсе, исмаһам», ти Нәҙек Ғәби Йыуан Ғәбигә. «Бына кемдә ул көс!» Ошо тимерлектә инде Петро ағай миңә тимер һаплы бәке, әсәйемә тәртешкә яһап бирҙе. Тик Оксанаға ғына бер әйбер ҙә булманы. Ҡурсаҡ яһап булмай шул бында. Әсәйем әйткәндәй, төштәге кеүек кенә үтте лә китте ул 3 көн. Серле һөйләшеү. Оксана менән Петро ағай өйгә инеп китте. Мин тимерлектән алып ҡайтҡан һәйбәт нәмәләремде теге таш һарайға ҡуйырға тип баҡсаға керҙем. Яҙ ултыртҡан алмағастар араһынан эйелеп кенә мин ҡайын төбөнә килдем. Бына Оксана алмағасы, бына минеке, анауҙары атайым менән әсәйемдеке. Ә был ситтәгеһе кемдеке һуң? Теге саҡ, яҙ көнө әсәйем ни тигәйне әле? 5-нсе алмағас ҡунаҡҡа булыр тигәйне. Беҙҙең хәҙер ҡәҙерле ҡунағыбыҙ бар. Шулай булғас, 5-нсе алмағасты Петро ағайға атайым да ҡуям. Ҡалай һәйбәт булып килеп сыҡты. Кеҫәләге тимер томорҙо бушатып торғанда, баҡсаның арғы башында кемдәрҙеңдер мығыр-мығыр һөйләшкәнен ишетеп ҡалдым. Кемдәр икән? Мин ҡапыл әйләнеп ҡараным. Кәртәнең был яғына өләсәй баҫҡан, теге яҡтан Мансур бабайҙың аҡ һаҡалы елберләп күренеп тора. Бигерәк тә бала йәнле инде. Үҙе шундай кеселекле, үҙе харап уңғанға оҡшап тора, ти өләсәй. Уңдыҡ яңы туғандан, бик уңдыҡ. Шулай, ҡәрендәш, тип Мансур бабай уның һүҙен ҡеүәтләй. Бәндәләрҙе тел дә, байлыҡ та туғанлаштырмай. Бәндәләрҙе йөрәк туғанлаштыра. Мин күп йәшәгән кеше инде, беләм. Был заман кешеләрҙең тормоштарын ғына түгел, йөрәктәрен дә яҡшыртты. Өләсәй көрһөнөп ҡуя ла яңынан һөйләй башлай. Йөрәк итен телеп алған кеүек булыр инде Мансур ағай. Артыҡ ныҡ эйәләштек шул ҡыҙыбыҙға. Атаһын да әле күреп туя алған юҡ. Бигерәк Йәмил менән Көнбикә өҙгөләнер инде. Ошонда бергәләп кенә йәшәүгә ни етер ине лә бит, күндереп булмай шул. Унан һуң Мансур бабайҙың ҡалын тауышы ишетелә. Күндерергә кәрәкмәй ҙә, ҡәрендәш. Үҙ ере көл күмергә ҡалған ир-егет йөрәге сыҙап бында ятмаҫ шул. Уның урынында булһам, мин дә үҙ тупрағыма ҡайтып орлоҡ сәсер инем. Был 2 оло кешенең һөйләшеүе бик серле тойолдо миңә. Эсемдә ниндәйҙер нәмә келт итеп өҙөлгәндәй булды. Эйе, улар һеңлем менән Петро ағай тураһында һөйләйҙәр ине. Мин өйгә атлығып индем. Һеңлем аяҡтарын һелкеп һандыҡ өҫтөндә ултыра. Үҙе атаһына ниҙер һөйләй. Уның асыҡ зәңгәр күҙҙәре нисек йылмаялар. Мин шунда уҡ тынысланам. Юҡсы, улар бер ҡайҙа ла китмәгәндәр бит. Һин хазина һарайына барҙың, мин беләм инде, ти һеңлем. Әйҙә, атыңа ултыртып минең ҡурсаҡтарҙы ҡунаҡҡа алып китәбеҙ. Ә ҡайҙа? Алыҫҡа, бик алыҫҡа, Украинаға. Йүгерә атлай өләсәй килеп инә һәм шунда уҡ самауырына тотона. Үҙе һөйләнә. Ҡунаҡтар ҡайтып та еткән, ә мин күрмәй ҙә ҡалғанмын. Бына нисек була бит ул, донъяңды онотоп йөрөгәс. Йә инде. Ә минең ҡолаҡ төбөндә башҡа һүҙҙәр яңғырай. Йөрәк итен телеп алған кеүек булыр инде. Ниңә улай ти икән өләсәй? Ниңә икәнен мин тик һуңынан ғына аңланым. Оҙатыу.
Август айының һуңғы көнө килеп етте. Ул иртә шундай йылы ине. Өй алдындағы һары үләндәр, баҡсалағы ағас япраҡтары, өй түбәләре, урамдағы яңы телеграф бағаналары, бөтәһе лә ҡояш нурына күмелгән. Йәй беҙҙең менән нисек йылы, яғымлы итеп хушлаша, ти өләсәй. Беҙ уны яҡшы һүҙ менән генә хәтергә алабыҙ. Был иртәлә Петро ағай һәм Оксана беҙҙең ауыл менән хушлаштылар. Ҡапҡа төбөндә күптән инде егеүле атака тора. Арба тирәһендә малайҙар һәм ҡыҙҙар йүгерешеп йөрөй. Ололар ҡойма буйында һөйләшеп тора. Өйҙә юлға йыйыналар. Әсәй Оксанаға иң матур күлдәген кейҙерә. Петро ағай тиҙ генә ҡырынып ала. Уның мыйығы ҙур түгел бит, шуның өсөн тиҙ. Атай юл әйберҙәрен арбаға сығарып һала ла яңынан өйгә инә. Өләсәй бөтәбеҙгә лә саҡ ҡына ултырып торорға ҡуша. Тик шул ваҡытта ғына әсәй миңә табан боролоп әйтеп ҡуя: «Бына, Йәмил, — ти ул, — һеңлең менән хушлашыр ваҡыт та етте. Бөгөн Оксана атаһы менән бергә Украинаға китә. Һуңыраҡ беҙ ҙә күмәкләп Петро ағайыңдарға ҡунаҡҡа барырбыҙ. Ярармы, ҡыҙым?» Ул был һүҙҙәрҙе Оксанаға әйтә. «Ой, әсәкәйем, тиҙерәк килегеҙ, — ти һеңлем. Ә Йәмил әле үк барһын. Бараһыңмы, Йәмил? Икегеҙ ҙә киткәс, өйҙә кем ҡалыр һуң? Йәмил беҙҙең менән барыр, — ти өләсәй. Мин аптырайым. Нишләп Оксана үҙе генә китә икән? Мин бит уның менән теләһә ҡайҙа барырға әҙер торам. Шуны аңламайҙармы икән ни? Аҙыраҡ ултырғандан һуң өләсәй урынынан тора. Уның артынан беҙ ҙә ҡуҙғалабыҙ. Бөтәбеҙ ҙә урамға сығабыҙ. Кешеләр Петро ағайҙы уратып алалар. Уның ҡулын ҡыҫалар. «Хуш бул, туған, — тиҙәр улар. — Беҙҙе онотма. Ҡунаҡҡа йышыраҡ кил». Кемдер Оксананы күтәреп алып биттәренән үбә. Шунан һуң уны ҡулдан ҡулға йөрөтәләр. Хушлашыу бик оҙаҡҡа һуҙыла. Һеңлем эргәһенә иң аҙаҡтан өләсәй килә һәм уның сәсенән һыйпай. «Бәхетле, тәүфиҡлы бул, ҡыҙым, — ти. Өләсәйҙең йәшле күҙҙәре берсә асыла, берсә йомола. Беҙ бишебеҙ ҙә арбаға менеп ултырабыҙ. Әсәй Оксананы итәгенә ала. Атай дилбегәне һелтәп ебәрә. Беҙ ҡуҙғалып китәбеҙ. Ҡапҡа төбөнә йыйылған кешеләр ҡарап ҡалалар. Фәһимә ҡысҡырып иларға тотона. Ә Марат менән Фәрит арба артынан эйәреп йүгереп килә. «Һау бул, Оксана, — ти Марат. — Иҫән бул, — ти Фәрит. Һеңлем малайҙарға ҡул болғай. Урам башында улар ҙа тороп ҡалалар. Анау саҡта беҙ атай менән туҡтап хәл йыйған урманлы тауҙы ла үтеп китәбеҙ. Туғайға килеп сыҡҡас, атай атты туҡтата. Иң элек арбанан үҙе һикереп төшә. «Барығыҙ, балалар, һеҙ алдан йүгерегеҙ. Арығас тағы ултырырһығыҙ, — ти ул. Әсәй Оксананы арбанан төшөрә, ә мин үҙем һикереп төшәм. Беҙ һарғая башлаған үлән өҫтөнән йүгереп китәбеҙ. Бында инде сәскәләр ҙә юҡ, улар ҡойолоп бөткәндәр, күбәләктәр ҙә әллә ҡайҙа осоп киткәндәр. Ҙур бесән эҫкерттең башында бер дәү һоро ҡош ултырып тора. Ергә уның ҡара күләгәһе төшә. Мин «көш» тип ҡысҡырам. Ул барыбер осоп китмәй. «Ҡурҡытма, Йәмил, йә уның йоҡоһо киләлер. Ниңә ул яңғыҙ икән? Уның балалары ҡайҙа икән?» — ти Оксана. «Әллә ҡунаҡҡа киттеме икән?» Ул ҡапыл тынып ҡала. Аҙыраҡ барғас, аҡрын ғына һөйләй башлай. «Әсәйем мине бөгөн иртәнсәк соланға алып сығып һөйҙө лә ҡысҡырып иларға кереште. Мин артҡа әйләнеп ҡарайым. Атай, әсәй, Петро ағай өсөһө лә арба артынан атлап килә. Алыҫта беҙҙең ҡыр яғы саҡ ҡына күренеп тора. Йәй көнө унда минең һеңлемдең күҙҙәре төҫлө зәңгәр сәскәләр, күгәрсен күҙҙәре үҫә. Беҙ уларҙы йыйып ҡайта ла һыулы стаканға ултыртып ҡуя инек. Ә хәҙер ул сәскәләр ҙә юҡ инде. Беҙҙең яңы башмаҡтарыбыҙ ҙа иҫкерҙе. Оксана ла китә. Өйҙә бары тик Оксана исемле ҡаҙ бәпкәһе менән Оксана исемле алмағас ҡына тороп ҡалды. «Һин китмә, туғаным, — тим мин. — Әсәй ҙә барырға ҡуша бит, — ти ул. — Минең атайым бик һәйбәт. Ул һине лә, мине лә ярата.
Ә һин әсәйҙәр менән бергә беҙгә ҡунаҡҡа килерһең. Беҙҙең унда яңы өйөбөҙ булыр. Атайҙар атты саптырып, беҙҙең арттан килеп етә. Оксана менән беҙ арбаға менеп ултырабыҙ. Беҙ бик оҙаҡ барабыҙ. Ҙур урмандарҙы, күл буйҙарын, күперҙәрҙе үтәбеҙ. Шунан һуң тағы тауға менәбеҙ. Беҙҙең алдан оҙон төтөн сығарып поезд үтеп китә. Алыҫта, ағастар араһында бер аҡ йорт күренеп ҡала. Бына килеп тә еттек, ти атай. Беҙ әнә шул аҡ йортҡа етер-етмәҫ бер ағас төбөндә туҡтайбыҙ. Атай менән Петро ағай йортҡа инеп китә. Беҙ өсәү арбала ултырып ҡалабыҙ. Әҙерәк торғас, әсәй беҙҙе теге йорт янына алып килә. Ошо йорттоң янында ғына 4 оҙон тимер юл ялтырап ята. Уларҙың осо ла, ҡырыйы ла күренмәй. Ошо тимерҙәр өҫтөнән тәгәрәп китә инде поездың тәгәрмәстәре. Йорт тирәһенә Мансур бабайҙың балта сары төҫлө ҙур-ҙур таштар йәйелгән. Шул таштар өҫтөнә баҫып кешеләр йөрөп тора. Бөтәһе лә ҙурҙар, беҙҙең кеүектән берәү ҙә юҡ. Әсәй беҙҙе етәкләп ала, һәм беҙ өсәүләп ошо таштарға баҫып йөрөргә тотонабыҙ. Әсәй үҙе көлмәй ҙә, һөйләшмәй ҙә. Билеттар булды, тигәнде ишетеп, беҙ әйләнеп ҡарайбыҙ. Атай менән Петро ағай беҙҙең артта баҫып тора. Тиҙҙән поезд киләсәк, мин әйберҙәрҙе килтерәйем, ти ҙә атай шәп-шәп атлап китеп бара. Беҙ 4-әү шунда ҡалабыҙ. Петро ағай менән әсәй ниҙер һөйләшә. Русса белмәгәс, мин уларҙың һүҙҙәрен аңламайым. Әйберҙәрҙе күтәреп, атай ҙа килеп етә. Инде улар өсәүләп һөйләшә башлайҙар. «Килә!» тип ҡысҡырҙы кемдер. Өй алдындағы халыҡ ары-бире йүгергеләй башланы. Ағастар артынан ухылдап паровоз килеп сыҡты. Шул саҡ ер тетрәп ҡуйғандай булды. Ул пых-пых итеп беҙҙең яндан уҙғанда мин ҡурҡып та киттем. Шунан һуң йәшел вагондар әкрен генә үтә башланылар. Әсәй мине ҡапыл етәкләп алды. Беҙ вагондар артынан йүгерҙек. Бер вагон эргәһендә Петро ағай туҡтап ҡалды. Беҙ ҙә шунда килдек. Кейеменә ялтырап торған төймәләр теҙелгән бер кешегә Петро ағай билетын һуҙҙы. Беҙ хушлаша башланыҡ. Петро ағай башта атайҙы ныҡ итеп ҡосаҡланы. Унан һуң әсәйҙең ҡулдарын ҡыҫты. Иң аҙаҡтан мине күтәреп алды ла 3 тапҡыр битемдән үпте. Оксана ҡапыл әсәйгә килеп һыйынды. Әсәйем уны ҡыҫып-ҡыҫып ҡосаҡларға тотондо. Шунан атайым һеңлемде әсәй ҡулынан йәһәт кенә алып һөйҙө лә ергә төшөрҙө. «Хушлашығыҙ инде, балалар», тине атай. Һеңлем миңә әйләнеп ҡараны. Уның яңаҡтары буйлап юл-юл булып йәш аға ине. Мин һеңлемдең беләгенән тотоп алдым. «Оксана, китмә, туғаным!» «Йәмил, илама, улым, һеҙ тиҙҙән тағы күрешерһегеҙ. Беҙ бит бер үк тыуған илдә йәшәйбеҙ», тине атай. Петро ағай һеңлемде тиҙ генә вагондың өҫкө баҫҡысына баҫтырып ҡуйҙы. Шунан һуң үҙе һикереп менде. Паровоз ҡысҡыртып ебәрҙе. Вагондар ҡуҙғалып китте. Беҙ ҡул болғап ҡалдыҡ. Бына Оксана вагон тәҙрәһенән үрелеп ҡараны. Ул ниҙер ҡысҡырҙы ахыры. Тик мин генә ишетмәнем. Поезд урман эсенә инеп юғалды, ә беҙ һаман шунда баҫып торабыҙ. Ҡапыл мин әсәйҙең йомшаҡ тауышын ишетәм. Үҙ ояһына осоп китте. Ҡошсоғом минең, шатлығым минең. Атай бик оҙаҡ уйланып тора. Унан һуң беребеҙгә лә ҡарамай һүҙ башлай. «Улай тимә, Көнбикә. Ҡыҙыбыҙ ғүмер буйы беҙҙең өйөбөҙҙөң йәме булып ҡалыр. Хәҙер Оксананың ғына түгел, беҙҙең бөтәбеҙҙең дә 2 оябыҙ буласаҡ. Үҙ нигеҙендә Петро өр-яңы ҙур йорт һалыр. Ул булдыҡлы, ҡеүәтле кеше. Бынан һуң шатлыҡтар ҙа, ҡайғылар ҙа улар менән уртаҡ буласаҡ. Бер-беребеҙгә ҡунаҡҡа йөрөшөрбөҙ, кәрәк сағында ярҙам да итешербеҙ. Мин һаман да урман өҫтөнә һибелеп ҡалған төтөнгә ҡарайым. Был Оксананы алып киткән паровоз төтөнө. Бына минең ҡаршыма Петро ағай үҙе һалған яңы йорт килеп баҫа. Йорт алдында беҙҙеке кеүек үк баҡса, унда бер ҡайын, 5 алмағас үҫеп ултыра. Ҡурала ап-аҡ ҡаҙҙар йөрөй. Беҙ Оксана менән етәкләшеп, бейек болдорға менеп барабыҙ.
Алыҫта паровоз ҡысҡыра. Минең баш осомда аяҙ күк йөҙө, һеңлем Оксананың күҙҙәре төҫлө асыҡ зәңгәр күк йөҙө. Оксана, һеңлем, беҙҙең өйҙөң йәме инең бит һин. Аҙағы